Palewaan Ufriadi Datuak Bandaro Mangun dinilai tidak sah, salah satu poin diduga bohong. Tempat Datuak Pudun ya, selaku kepala suku. Ya, ya. Ya. Selaku kepala suku, katanya yang ada masalah. Sako, itu intinya pungo bakarang yang tidak direstui dan akan, yang telah dilantik dan dilewakan oleh Khan. Jadi bagaimana jalan ceritanya, Pak? Ya, sebetulnyo iko, ya. Nan inyo ko urangnyo urang pendatang yang banamo dulu Maradiah, anaknyo Liani, Yuliani. Jadi, adiaknyo banamo Wisral. Jadi, inyo urang Pandan Godang, datanglah ka tompek kami. Manopek inyo di tompek kami. Di mana tu? Di Sialang. Di Sialang itu ya? Ha, di Sialang. Di rumah Datuak Mangkudun. Suku apa tu? Suku Caniago. Kalau di kami di Sialang, di Sungai Rimbang, Bodi Caniago, ciek. Datuak kompek sukunyo? Ambo kompek suku dari Datuak Mangkudun ko, kompek suku Bodi Caniago, di Kanagarian Sialang. Bara urang andikonyo? Andikonyo waktu itu alun ado. Ado. Alun ado. Jadi, inyo dek manapek ka tampek kami, urang Bodi, dari Pandan Godang, diangkeklah dek mamak kami inyo sabagai andiko bungo bakarang. Babuek, ya? Babuek. Dalam pado itu, iyolah lamo. Memang lai, Liani ko lai kambang juo nyo kan. Lai, tapi anak tu yang partamo banamo Saipul. Anaknyo. Dah itu Sahrul. Ya. Dah itu entah Ismardi, Is ajo tahu nyo namonyo. Entah Is apo kan. Ha, dah itu ado padusi. Ha, di bawah padusi ti adolah banamo Ufriadi. Duo apaknyo ko. Ha. Jadi nan Datuak, nan si apo tadi, Wisral tadi, dek inyo dek lai kambang model tu, dibueklah dek mamak kami sabagai gala Datuak Bandaro Mangun sabagai bungo bakarang. Bakarang, ya? Ha. Ado tahun? Tahun tu yo ndak tahu. Ya. Ndak tahu ado, ndak tahu tahun tu doh. Ha, lah lamo, lah lamo berkembang, ha, maninggalah mamak awak ko. Ya. Dengan maningga mamak awak ko kan jatuah pusoko kan kamanakan. Ya. Diangkeklah awak jadi Datuak Mangkudun. Kami baduo, baduo pulo kami. Ha, nan laki-laki ko, kok keturunan lai ado, lai banyak. Ha, baduo pulo kami. Surang banamo Samsul Bahri, surang banamo Samsuardi. Yang laki-laki ko, ha, nan kakak ambo baduo pulo nan padusi. Jus'ah namonyo surang, Nur Helmi surang. Ibu El, ya? Ha, Ibu El. Yang Jus'ah ko maningga. Maninggakan anak barampek. Ha, kan lai kambang kami namo tu. Nan Nur Helmi ko lai pulo inyo baranak, batigo pulo. Padusi pulo anaknyo. Ha, dengan itu, nan siapo ko Datuak Bandaro Mangun yang kami angkek ko, lah maningga. Tahunnyo ndak tahu lai, kok tahun bara nyo maningga tu. Lah lamonyo maningga. Ya. Lah lamonyo maningga, daripado itu tahun 2022, ya. Ya. Ha, 2022 kalau ndak salah. Ingek itu lah. Ya, memang awak ndak pulo merekam dulu kan. Datanglah nan siapo tadi, nan Ufriadi tadi samo Datuak Bijo. Apo kecek, ka datangnyo ka Duri, awak tingga di Duri. Apo keceknyo di Duri tu? Oh, Kudun, kecek Datuak Bijo ko, bukan kecek Ufriadi. Ya. Oh, lai komo kami dek datang. Ah, tutuak. Kito lilik kalah detak Ufriadi ko baliak. Ya. Ah, Datuak Bandaro Mangun ko. Iyo ndak baa doh. Datanglah ka rumah Tok Kudun. Iko ko rumah Edi, bukan rumah Datuak Kudun siko. Kalau rumah Edi di, Datuak Kudun di Sialang, ado barumah godang situ. Dalam pado itu, ndak tahu manau awak, sudah sajo etong tu di urang tu. Jadi sudah etongnyo model a tu, di situ? Iyo, etongnyo sudahnyo diangkeknyo lah dek urang, Upriadi ko jadi Datuak Bandaro Mangun. Sia nan angkek? Ah, yang mangkek, itulah, bamacam-macam situ. Ketua KAN ado situ. Samo kok penasihatnyo ko baa lah, baduo urang kan. Ha, itu carito urang nan manengok. Yang mangkek ko, yang manganaan sarawa lain lo urangnyo. Manganaan baju lain lo urangnyo. Malilik andeta lain lo urangnyo. Ah, nan manganaan baju, nan sarawa lo beda urang. Ah, sukunyo. Ayo, kalau non suku Bodi Caniago di situ, yo, kecuali ketua KAN. Ha, nan di Balai Sialang waktu itu tu. Ya. Ha, yo, ciek Tuk Kudun nan ado pokoknyo situ. Di Sialang tu ciek Tuk Kudun nan ado Bodi Caniagonyo. Ha. Ndak ado Bodi Caniago doh. Ndak ado doh. Nan malantik ndak Bodi Caniago doh. Ndak ado. Nan punyo soko ko, nan bungo bakarang ko, Datuak Kudun. Datuak Mangkudun. Tu aturan main pakai tu, Pak. Yo, itulah nan awak tanyokan. Awak tanyokan, baa caro dek bisa model tu. Iyo tu ndak pulang keceknyo. Lah keceknyo lah disuruahnyo awak pulang. Datang inyo ko kamanakan maimbaukan ko barolek. Lai mungkin tu. Iyo, iyo. Sedangkan Datuak Bandaro Mangun ko yang mambuek awak ko. Iyo. Datuak Mangkudun mambuek ko. Iyo. Alah maimbau ko barolek sajo inyo ka rumah awak. Ka kamanakan awak nan ado di Sialang. Jadi bodoh. Ya kan, kan ndak mungkin itu dulu. Ha. Jadi, bundo kanduangnyo sia kini ko? Bundo kanduang dari Datuak Mangkudun? Ya. Bu Nur Helmi ko lah. Nur Helmi ko kakak ambo. Bu, ya? Ya. Ako imamnyo tu iyo di Jawa kini ko tu ah, kamanakan. Ha. Ya, ya. Oke, oke. Kok dubalang lah di rumah, tapi kita Atok manarimo. Iyo, kalau non suku Bodi Caniago di situ, iyo, kecuali ketua KAN. Ha, nan di Balai Sialang waktu itu tu. Ya. Ha, iyo, ciek Tuk Kudun nan ado pokoknyo situ. Di Sialang tu ciek Tuk Kudun nan ado Bodi Caniagonyo. Ha. Ndak ado Bodi Caniago doh. Ndak ado doh. Nan malantik ndak Bodi Caniago doh. Ndak ado. Nan punyo soko ko, nan bungo bakarang ko, Datuak Kudun. Datuak Mangkudun. Tu aturan main pakai tu, Pak. Yo, itulah nan awak tanyokan. Awak tanyokan, baa caro dek bisa model tu. Iyo tu ndak pulang keceknyo. Lah keceknyo lah disuruahnyo awak pulang. Datang inyo ko kamanakan maimbaukan ko barolek. Lai mungkin tu. Iyo, iyo. Sedangkan Datuak Bandaro Mangun ko yang mambuek awak ko. Ya. Datuak Mangkudun mambuek ko. Ya. Alah maimbau ko barolek sajo inyo ka rumah awak. Ka kamanakan awak nan ado di Sialang. Jadi bodoh. Ya kan, kan ndak mungkin itu dulu. Ha. Jadi, bundo kanduangnyo sia kini ko? Bundo kanduang dari Datuak Mangkudun? Ya. Bu Nur Helmi ko lah. Nur Helmi ko kakak ambo. Bu, ya? Ya. Ako imamnyo tu iyo di Jawa kini ko tu ah, kamanakan. Ha. Ya, ya. Oke, oke. Kok dubalang lah di rumah, tapi kita Atok manarimo ndak perlakuan seperti itu tu? Kalau den tanyo-tanyo lah, kamari den tanyo-tanyo, dek awak dek iyo agak kurang namonyo di adat, batua adat, ya, pengetahuan di adat ko. Iyo kamari den tanyo kan. Pai den ka siko, pai den ka siko batanyo, kalau nan bungo bakarang ko, atuak. Ya. Cek. Punyo atuak itu, atuak yang mambuek gola ko. Atuak yang maapokan. Kok atuak ambiak, tasorah dek atuak. Kok atuak lantik, tasorah dek atuak. Nan jaleh bungo bakarang ko, hak atuak, bisa atuak utak-atik kan kok kama-kamanyo. Ha, kok ka dibuek baliak, kok indak baliak, tu hak atuak. Ha, non dek kami, iyo indak lai. Indak kami buek lai doh. Indak kami bangun lai namonyo. Sabab nan ciek lai, kalau awak ka mambangun, ka manjadikan iko baliak, kan harus ado kaum. Ya. Sedangkan inyo ko, urang ko tingga baduo jo lai. Untuak apo gunonyo awak mambangun niniak mamak? Ya. Andiko, ya. Andiko. Kan ndak ado gunonyo doh. Iya, Yang ka dipimpinnyo duonyo, inyo ciek, udanyo ciek. Ufriadi ko ciek, udanyo ciek. Kan ndak ado itu di dalam adat doh. Jadi, himbauan Datuak kini ko ka pangurus KAN, jo pihak nan berwenang, jo panitia. Lah ambo layangkan surek, lah ambo buekkan surek. Yang partamo, ka apo, Sialang, tuo Sialang, tuo balai Sialang. Yang kaduo, ko ketua alek balai Sialang. Nyo kan tantu mupakatnyo dulu tu kan, kan ado juo ketuanyo tu kan. Yang katigo lah ambo lewakan ka katua KAN Kebalaian Sungai Rimbang. Nan kaduonyo ka urang, ka ketua alek ka niniak mamak Kebalaian Sungai Rimbang. 29. Iyo, tanggal 29. Lah kami lewakan itu. Lah kamari kami lewakan surek namonyo, hari nan ko KAN kecamatan lah kami lewakan, wah. Ka LKAM lah kami lewakan. Ko ka nan ka LKAM apo namo kabupaten, provinsi, rencana kami ko kami kirimkan pulo ka, tapi alun sempat lai. Supayo iko ko gunonyo kami buek, yaitu nan iko ko indak bisa dijadikan lai Datuak Bandaro Mangun. Nan Lipek, ya? Di Lipek. Inyo ndak bisa dijadikan andiko kami lai. Kalau misalnyo nanti tetap dilewakan ka balai adat tu, apo tindakan Datuak sebagai Datuak Mangun katiko Datuak Mangkudun. Itu, Datuak Mangkudun, Datuak Mangkudun, ya. Datuak Mangkudun, apo tindakan? Apakah ado tindakan-tindakan yang akan dilakukan oleh pihak anak kamanakan nanti? Kalau di dalam adat, awak tanyo pulo ko jo urang nan tahu. Bisa itu. Contohnyo bundo kanduang. Bisa inyo manghalang waktu urang baralek tu, tapi alek tu taranti sadonyo. Kalau naiak bundo kanduang ka balai, sadon persoalan abih tu. Bubar urang di ateh balai kalau naiak bundo kanduang ka ateh balai. Itu rencana ka dilakukannya? Kalau indak diangkeknyo di paraleknyo juo, itu tindakan yang pertamo nan ka, jalan satu-satunyo itu jalan untuk kami maambiak apo kami, maambiak andiko kami, maambiak hak kami. Hak kami. Oh, jadi berarti tanggal 29 ko nanti oleh itu ndak aman tu kalau mau itu nak, kalau itu rencana awak tu. Iya. Yo, kalau inyo ndak, kalau diparaleknyo juo dengan sendirinyo, itulah rencana lai. Itu rencana nan ka den buek, dilakukan. Bahkan waktu sabalun mamak den ko maningga, memang lah dikeceknyo juo, lah tahu juo den saketek tu. Keceknyo, kalau naiak bundo kanduang ka balai, apo pun persoalan, bubar. Berarti ado masalah kan itu dah. Itulah tindakan lah den baok baretong je itu sarancak-rancak. Kan den lalui jalur nan namo tu. Tapi den hadapi buntu juo. Itu tindakan, ya. Tapaso tindakan itu den buek lai. Ya, kalau misalnyo dibaok juo Naromangun ko nanti, ya, apo tindakan Datuak nan ka dibuek? Dibaoknyo juo baralek, iyo itu. Naiak ka balai bundo kanduang. Eh, ndak balik, Tuak. Itu dulu, Tuak. Katu, ambo sabagai kaampek suku di pasukuan Caniago nan bagala Datuak Mangkudun di Jorong Sialang, Kanagarian Sungai Rimbang, Kabupaten Lima Puluh Kota, tidak memberikan gelar kepada Ufriadi, kepada siapa pun dengan gelar Datuak Bandaro Mangun, mengenai acara baralek panghulu tanggal 29 Juni 2025 tidak saya halangi, asalkan Ufriadi tidak diikutsertakan dengan membawa gelar Datuak Bandaro Mangun, karena gelar Datuak Bandaro Mangun adalah gelar ambo dari soko, dari Datuak Bandaro, Datuak Mangkudun, ampek suku, suku Caniago. Kami yang berada di daerah Suliki ni, Bu, ya, di Suliki, ya. Ya, di daerah Sialang, tepatnya di pasukuan Ampek Suku Datuak Mangkudun. Ibu selaku Bundo Kanduang. Bundo Kanduang. Siapa namanya, Bu? Nur Helmi. Nur Helmi, ya, Bu, ya. Bu El, ya, kalau Bu El. Di muka dek Bu El. Jadi, Ibu sebagai Bundo Kanduang, apa yang telah Ibu lakukan untuk mengambil kembali gelar Bungo Bakarang ini? Iyo, lah banyak nan balakuan. Lah balakuan, marasonyo awak jan malangkah-langkah sajo, malangkah awak dari bawah. Awak malapor dulu ka balai, ka kabalaian Sialang awak, ka nagori awak. Ya. Namun tanggapan ndak memuaskan, ndak ada jawaban. Melangkah lagi ke KAN Nagari Sungai Rimbang. Buntu. Jawaban ndak pasti. Jadi, untuk itu, tentu kaum Datuak Mangkudun ndak senang hati. Ya. Sebab nan si Ufriadi ko, inyo keceknyo mamakai gola dari nan diagiahkan Datuak Mangkudun Tuo. Samantaro Datuak Mangkudun Tuo lah maningga, nan diagiahkannyo tu lah maningga. Kini nan si Ufriadi tu lah sekian lamo maningganyo nan diagiahkan dulu. Ya. Ah, Datuak Bandaro Mangun namonyo nan diagiahkannyo dek mamak awak dulu. Ya. Datuak Bandaro Mangun ko diagiahkannyo sabagai Bungo Bakarang. Ya. Ah, kami mananyokan ka urang nan labiah tahu, nan Bungo Bakarang ko, kalau indak namuah Datuak Mangkudun lai ko maagiahkan, diambiaknyo. Itu hak inyo. Selaku Ampek Suku, ya? Selaku Ampek Suku. Jadi, awak sabagai Bundo Kanduang mandongakan lah begini begitu, begini begitu Datuak Mangkudun untuk mancari baa solusinyo supayo inyo jan itu manariak nan di awak sacaro elok, ndak dapek jawaban. Toh, kocah ko ba urang ka barolek pangulu di Sialang Sungai Rimbang. Bilo? Tanggal 29. Barolek ka balai adat, eh? Ah, barolek ka balai adat. Jadi, dek urang ka barolek, ndak pulo kami datang ka KAN sakali doh. Kami donga-donga dulu. Dari nagori kami Sialang. Dapek pulo koba baraso Ufriadi ko, iyo ka naiak balai, iyo ka barolek naiak balai di Kanagarian Sungai Rimbang. Jadi, kalau baitu, nan dililikkan deta partamo itu sah. Samantaro kami mandonga, Sah menurut siapa, Bu? Ah, sah menurut inyo, menurut Kabalaian Sialang tu. Ya kan, yang melilikkan deta tu keterangan dari Datuak Kudun tadi kan bukan beliau. Bukan Datuak Kudun, tapi dek inyo antah dari masahnyo sampai urang nagori Sialang tu lah badatuak-datuak ka inyo. Jadi kami ndak, bukan dendam, bukan segala, dek indak inyo manuruk jalur jo patuik. Iya, iya, iya. Baa ndak nuruik jalur jo patuiknyo? Inyo mangecek ka Tok Kudun, Tok Kudun kan inyo di Duri, ka Ri. Ah, di Duri inyo. Dituruknyo ka Duri. Dituruknyo ka Duri dengan dianta salah surang dari anggota KAN. Entah fungsinyo di KAN tu, entah bendahara, entah aponyo, entahlah. Tapi pokoknyo seorang anggota KAN. Tibo di Duri di, inyo mangecek baraso, "Oh, Kudun. Ah, iko, si Uko ko dililikkan deta, baliak ah." Itu bunyi kato-katonyo. Ya. Kalau ka dililikkan deta, tantu Tok Kudun andaknyo nan mangecekkan ka dililikkan deta. Ya. Kok mintak balilikkan deta nyo situ, tantu lai nyo mampelopori, tapi ndak wajar juo doh. Ya. Wajarnyo nan bersangkutan sendiri mangecekkan kok iyo inyo mangaku mamaknyo, Ya. tantu inyo sendiri mangecekkan ka mamaknyo ko, Ya. ko Datuak Mangkudun. Ya. Iko nan mangecek urang nan maanta. Tantu dijawabnyo dek Datuak Kudun, itu dek banamo adat, dek kami, dek lai ado punyo rumah godang jo baru. Ya. Nan pas masalah adat, iyo babawo ka rumah godang, walaupun rumah godang tu buruak. Ya. Jadi dijawabnyo lah Datuak Kudun, "Eh, kok itu ndak siko wak bicaroan dah. Wak bicarokan di rumah di kampuang, di rumah urang tuo ambo. Sabab Tok Kudun deh turunnyo dari rumah godang urang tuo ambo." Ya. Itu nyo Tok Kudun. Jadi itu tu nampaknyo dek inyo antah sabagai ya, dek inyo pai ka Duri tu antah sabagai ya. Dalam keadaan lah sabunta panjang inyo dari Duri, Ah, pajanjian ka diteleponnyo Tok Kudun ko, ka diagiah taunyo. Tapi wajar kok indak nah lah inyo mangecekkan ka diagiah taunyo. Wajar-wajar diagiah taunyo Datuak Mangkudun. Dan bisuak ka malilik ndeh, lai, Mak, pulang lah, Mak, lai. Kan wajarnyo baitu ngecek. Iyo, ndak ado doh. Ndak ado ngecek itu doh. Tahu-tahu Tok Mangkudun ka, ibu kurang sehat deh tu. Ah, jadi pulang Tok Mangkudun ke. Ibu kalau lah plensa tu Tok Mangkudun ke pulangnyo. Sebab kami baduo lai nan tingga, nan poruik lah tuo. Ya. Baduo lai tingga anak-anak saleh. Jadi kalau ibu sakik nyo pulang. Kebetulan katiko itu tu urang barolek situ. Di rumah? Ndak di rumah dia, di Balai Sialang. Ya. Barolek malilikkan deta Ufriadi ko. Oleh? Iya, oleh nan pangulu-pangulu nan di situ tu. Itu, jadi, ibu pangulu suku ibu nan malilik tu? Indak, bukan. Suku ibu ndak tahu doh. Atu lah situ dililik deta tu banyak nan mancibuak. Ya. Banyak nan manengok. Tu tamasuaklah, mungkin kok cucu-cucu ketek-ketek bagai. Ya. Tu mah golak-golaknyo. Badek golak ang. Eh, lain bon anek. Nan mangonak sarawa lain lo, nan mangonak baju lain lo, nan mangonak destar lain lo. Ah, itu carito anak-anak ni. Ditanyo pulo ka urang nan lai godang, nan lai baka, samo kato-katonyo. Ndak nan ketek di sano ngecek deh, samo kato-katonyo. Jadi, di antaro urang-urang nan itu, kok sia lah nan ka malilik ndeta, kok sia lah nan ka mangonakan bajunyo, kok sia lah nan ka mangonakkan sarawanyo, ndak peduli dek ibu doh. Nan peduli dek ibu, nan soko Datuak Bandaro Mangun kepunyaan Datuak Mangkudun. Ya. Tidak boleh dilewatkan. Tidak boleh dilewatkan oleh orang lain, walaupun dia kan sendiri. Ya. Nah, itu. Jadi, kini terjadi di tu, di Ufriadi tu. Sudah itu, bamamak-mamak ka inyo, bamamak urang ka manikah di Sialang ni, bamamak ka inyo. Sah ka itu urang bamamak ka inyo tu? Nan soko Datuak Bandaro Mangun kepunyaan Datuak Mangkudun. Ya. Tidak boleh dilewatkan. Tidak boleh dilewatkan oleh orang lain, walaupun dia kan sendiri. Ya. Nah, itu. Jadi, kini terjadi di tu, di Ufriadi tu. Sudah itu, bamamak-mamak ka inyo, bamamak urang ka manikah di Sialang ni, bamamak ka inyo. Sah ka itu urang bamamak ka inyo tu? Itu nan lah dilakukannyo kini. Ah, kini kan inyo ka barolek situ deh, ibu indak mangizinkan. Kok nak poi, kok nak ka barolek juo nyo, kok nak ka juo nyo. Ah, bangkekkan deta nan lah dililik-lilikkan, walaupun ndak sah. Buang deta nan lah dililik-lilikkannyo tu. Jan pakai namo pusako den. Ah, ya. Ah. Iya. Jadi, nanti, Bu, kalau misalnya tanggal 29 tu, Pak Jufri tetap dibawa ke balai adat? Pak Ufriadi. Pak Ufriadi. Apa tindakan Ibu selaku bundo kanduang dan kaum Datuak Mangkudun? Ah, tindakan ko dilakukan, kalau tetap inyo juo iyo barolek, diizinkannyo juo dek kan Sungai Rimbang. Diizinkannyo juo dek kompek suku nan lain salain dari Tok Kudun. Ah, ibu ka bertindak lai. Bertindak ibu paliang di ateh sakali, itu ibu tanyo-tanyokan ka niniak mamak nan lai tahu. Ah, iyo ka naiak balai ibu jo kaum ibu, jo anak-anak ibu. Ka ibu ontikan non Ufriadi ka di situ, di nan rami di. Ko ibu cabut destar nan ado dinyo, ya, baju nan ado dinyo, ya, apalagi gelar yang dibawanya ke atas balai adat itu. Ka naiak ibu ka ateh balai. Itu himbauan bagi kan jo. Ah, himbauan bagi kan, jan sok bongih ka kaum kami. Jan bongih ka bundo kanduang Datuak Mangkudun. Sebab lah bermacam cara nan dicubokannyo dek bundo kanduang Datuak Mangkudun jo Datuak Mangkudun untuak nak elok juo, untuak nak rancak juo. Tetap kami dipojokkan terus. Tetap kami disalahkan terus. Tapi dalam adat awak lah mandonga pulo, kalau misalnyo Datuak Mangkudun ko indak datang, walaupun inyo lah dijopok, ndak datang inyo, tidak dililikkan deta. Ndak ado bawakil-wakil ka niak, wakil-wakil ken, ndak ado. Ah, itu kalau dalam adat. Banyak saketeknyo awak kan baco tambo nyari. Ndak buliah doh. Jadi, berarti Baralek tanggal 29 ko ndak aman nanti. Urang ndak aman. Kalau diikut sertakannyo juo si Upriadi ko, ndak aman. Ibu ka bertindak. Ha, sebagai bundo kanduang. Kaum, ya. Jo kaum, jo anak-anak. Ka ateh balai, ya. Ka naiak ka ateh balai. Oke, Bu, terima kasih, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Malam hari ini, kami Datuak Mangkudun. Mangkudun, jo Bundo Kanduang yang dari Sialang, ya. Sialang, keponakan beliau, itu yang banamo Uni Tanti, ya. Ya. Beliau jugo Bundo Kanduang lah sebenarnya itu, ya. Ya. Nanti berdasarkan nan dapek dari kami di lapangan, surat kesepakatan niniak mamak Kabalaian Sialang. Apo betul pado tahun 2022, yang dikatokan saudara Upriadi, gelar Datuak Mangun, andiko, yang nyo mangaku andiko Datuak Bandaro, Datuak Mangkudun, datang mamanggia ka rumah gadang Datuak Mangkudun? Ndak, ndak ado. Ndak ado. Ado datang, ya? Tidak ado samo sakali datang, ya? Ndak ado. Ado datang. Datuak Mangkudun, apo iyo lah ado restu atau pertinggal dari Datuak atau amanah dari Datuak ka niniak mamak nan malokekkan deta ka Datuak Mangun tu? Ndak ado, tidak ado samo sakali. Aku tidak akan mambarikan gula kapado Upriadi, andiko Datuak Mangkudun, tak akan mambarikan gola Datuak Bandaro Mangun. Tidak ado. Awak, ya? Ya. Awak, ya? Ya. Nah, jadi dari Bundo Kanduang, ado? Tidak, ndak ado samo sakali. Tidak ado samo sakali, ya. Suku, nan kaum Atok ndak ado setuju, ya. Nan Datuak Mangkudun ndak setuju, kan? Ndak setuju kaum. Nah, ya. Kalau inyo dibawa ka balai, nanti pado tanggal 29, apo tindakan dari anak kamanakan atau dari Datuak Mangkudun sendiri? Tindakan yang akan kami buek, kalau seandainyo inyo diparalekkan, aku, Datuak Mangkudun, ka mambawo kamanakan Datuak Mangkudun ka balai Sungai Rimbang. Ha, aku suruah naiak Bundo Kanduang untuk mambatalkan inyo diangkek manjadi Datuak Bandaro Mangun. Berarti itu ndak setuju dengan pelantikan dilakukan oleh niniak mamak, kesepakatan di balai itu, ya? Ndak setuju Datuak Mangkudun. Terima kasih, Pak. Sialang, prosesi pengukuhan atau palewaan terhadap Ufriadi Datuak Bandaro Mangun sebagai penghulu andiko di Sialang menuai sorotan tajam dari kalangan adat. Salah seorang tokoh adat yang enggan disebutkan namanya menyebutkan bahwa prosesi tersebut bertentangan dengan tata cara dan prinsip adat yang berlaku. Menurut tokoh adat yang tidak mau disebutkan namanya, bahwa pemasangan destar seorang penghulu andiko mestilah dilakukan oleh kaampek suku yang bersangkutan. Dalam kasus ini, bahkan kaampek suku yang bersangkutan tidak hadir saat acara palewaan di balai atau tidak pernah manitah kepada datuak yang lain di Kebalaian Sialang, maka palewaan Ufriadi Datuak Bandaro Mangun tidak sah menurut adat. Sesuai prinsip adat berarti belum ada kata sepakat dari kaampek suku yang bersangkutan, olun saciok bak ayam, olun sadonciang bak bosi, sehingga bertentangan dengan prinsip adat itu sendiri dalam proses pati ambalau seorang penghulu, ungkapnya kepada awak media. Ia menegaskan, tanpa kehadiran dan persetujuan resmi dari kaampek suku, maka prosesi tersebut dianggap tidak sah secara adat. Artinya, belum ada kata sepakat dari limbago yang bersangkutan, ujarnya. Parahnya, menurut sumber yang sama, dari tujuh poin yang disampaikan oleh pihak pendukung pengukuhan tersebut, diduga terdapat kebohongan. Salah satu poin itu dianggap manipulatif dan mencederai nilai kebenaran dalam tatanan adat yang seharusnya dijunjung tinggi. Salah satu poin yang dinilai menyesatkan adalah poin ketujuh dalam narasi yang dibacakan saat prosesi. Dalam poin tersebut disebutkan bahwa sebelum pemasangan destar, Datuak Mangkudun pemangku gelar sebelumnya telah dipanggil secara adat ke rumah kemenakannya, yaitu Tanti dan Samsuardi Datuak Mangkudun, dan bahwa ia telah menyempatkan diri pulang ke Sialang. Kalau satu saja poin itu sudah bohong, maka seluruh prosesnya patut dipertanyakan. Ini bukan hanya soal sah atau tidaknya penghulu, tapi soal marwah adat yang mulai dilangkahi demi kepentingan pribadi, tambahnya. Sejumlah tokoh adat disebut tengah mempertimbangkan langkah untuk menyikapi ketidakabsahan prosesi ini. Mereka menegaskan bahwa tanpa dasar yang sah secara adat, seorang penghulu andiko tak bisa diakui secara sako jo pusako, bahkan dapat menciptakan perpecahan di tengah kaum. Hingga berita ini diturunkan, pihak yang menggelar acara belum memberikan keterangan resmi. Kontributor Jejak Digital News, Arisandi melaporkan.